Da chi croeso i'n hoedfan ni ar Sul y Cofio, a mae Gwenno yn mynd I ledio'n hemyn cyntaf ni. Sgolwch yn dda. Diolch yn fawr. Rhif yr emyn 387. Cariad Iesu Grist, cariad Duw yw ef. Cariad mwyar byd, cariad mwyar nef. Gobaith plant bob oes, gobaith dynol ryw. Gobaith dear a nef ydyw cariad Duw. Bethol gariad yw at y gwael a'r gwan, dilyn cariad Duw nelon ym mhob man. Molwn gariad Duw ar bob cam o'r daith, canu iddo ef, fydd yn hyfryd waith. Rhif yr emyn 387. I ni newydd ganu am gariad Duw, dwi'n mynd I ddarllen nawr am gariad Duw o lythyr cyntaf Ioan, adnodau o'r bedwaredd bennod. Gyfeillion annwyl, gadewch I ni garu yn gilydd, oherwydd o Dduw y mae cariad, ac y mae pob un sy'n caru wedi eni o Dduw ac yn adnabod Duw. Yr hwn nad yw'n caru, nid yw'n adnabod Duw, oherwydd cariad yw Duw. Yn hyn y dangoswyd cariad Duw tuag atom, bod Duw wedi anfon ei unig fab i'r byd, mwyn I ni gael byw drwyddo ef. Yn hyn yma cariad, nid yn bod ni yn caru Duw, ond I fod ef wedi yn caru ni, ac anfon ei fab I fod yn foddion yn puredigaeth oddi wrth yn pechodau. Gyfeillion annwyl, os yw Duw wedi yn caru ni fel hyn,
Fe ddylen minnau hefyd gafu ein gilydd. Nid oes neb wedi gweld Duw erioed. Os ydym yn cafu yn gilydd, yma Duw yn aros ynom, ac y mae gafiad ef wedi ei berffeithio ynom ni. Diolch fawr Dduw am ei air. A fe gewn ni'r coeddiadau, os gwelwch yn dda. Gweddi. Dduw cariadus, a rwyt yn adfer pob peth yn dy anwyl fab tywysog tangnefedd. Derbyn y rhoddion hyn, a thyn ni nes at yn gilydd. Dy roi ni yn deimlo at tangnefedd a'r gyfiawnder sy'n gorchfygu ein chwerwedd a'n balchder, drwy Iesu Grist yn hardroedd. Amen. Nawr os na fydd rai am gynnig adnodau i ni gweld yma. Os ydych chi'n neud, oes dwi'n gweld. Ond un, neb arall. Byddai gofyn i roi dolion mewn munud. Parch, beth yw'n henw ti? Rhys, dewn lan, Rhys. Siarad Gethin da i fawr. Diolch yn fawr. Dyna'n adnod da iawn. Mae arglwydd yn dda i bawb. Neb arall eisiau cynnig, dim oedolion eisiau cynnig. Tro nesaf. Nawr te, mae lot ohono ni bore yma yn gwisgo rhyw flodau. Blodyn gyda rhai, blodau gyda gerhall. A mae yna, os ydych chi'n gallu gweld y bobl, maen nhw ar y sgrin, beth bynnag. Unrhyw ag unrhyw syniad pan mae pobl yn gwisgo blodau yn y capel bore yma. Dim yn sicr os na'r dolion, ac unrhyw syniad. Achos byddai sy'n y cofio, felly beth ni'n cofio? Beth ni'n cofio? Pobl gosod i bywydau mewn rhyfeloedd yn enwedig. Ie. Mewn rhyfel ddigwyddodd dros 100 mlynedd yn ôl, felly mae'n bellach yn ôl erbyn hyn. Mi ddigwyddodd rhai o'r brwydiau mwy ofnadwy mewn caeau lle oedd y blodau coch yma, pabis coch, yn digwydd bod yn tyfu. A dyna'r rheswm hanesyddol dros defnyddio'r pabi coch cysylltiad yna rhwng lle oedd lot o bobl yn ffyrdd ofnadwy wedi marw a'r blodau oedd wedyn yn tyfu yn o'r un lle wedyn ni fel petai rhyw neges. Ac mae pabis coch wedi cael ei gwisgo byth oddi ar hynny ar y sil yma ac hefyd ar yr unfer ar y dde sy'n ddydd mas o diwedd Elen. Ac am 11 fe fyddwn ni'n sefyll yn rhoi gynnydd i gofio fod bobl yna. Nid bod ni'n cofio neb yn bersonol nawr i farw dros ganrif yn ôl wrth gwrs, ond falle bod ni'n gwybod i hanesio nhw, rhai ohono ni. A mi fydd nifer ohono ni'n nabod pobl sydd wedi marw mewn rhyfeloedd ers hynny, achos yna'n ffodus iawn mae'r rhyfelau yn parchau. A wedyn beth am y blodyn gwyn yma sydd gan hefyd nifer ohono ni, pam gwisgo blodyn gwyn? Edwch, yn hollol. Ac mewn llythrennau bach mae'n fwy ddech chi weld ar y sgrin. Mae lot o'r blodyn yma'n dweud hedd yn y canol. Mae'n dibynnu lle chi prynu nhw, falle bydd e'n dweud pys, neu falle bydd y canol yn wag, ond jyst i wneud pwynt. Felly ni'n cofio y bobl di farw yn y gorffennol, a mae'n beth gwbl gywir bod ni'n gwneud hynny. Ac i ni'n dymuno hedd i'r dyfodol. Cofio a dymuno. Cofio a gweithio a gweddio dros heddwch. A dyna byddwn ni'n ceisio gwneud yn yr oedfa bore yma. Cofio, ond hefyd gobeithio a gweddio a gweithio am byd lle bydd y fwy o hedd a llai o'r fel. Ac os bydd angen y gweddiau yna erioed oddi ar ganrif yn ôl, wel nawr mae angen. Felly, gadewch yn ni. Nefo dad, i ni'n cofio pobl di farw mewn rhyfel.
ac yn gwahodwyddo bod yna bobl yn marw hyd yn oed y bore yma, mewn cyfleoedd mewn gwahanol rannau o'r byd. Helpa ni i ddangos dy gafiad i ni wedi canu a chlywed amdano barod bore yma. Tuag at y bobl sy'n galafu y rhai agollwyd, a dy gafiad at y bobl sy'n gweithio dros byd mwy heddach. Un offer hwn, yn enw Iesu Grist yn Dachwedd. Ac fe ganwn ni'r emyn 840 yn caneuon ffydd, 840. Ysbryd Duw, a fi'n ymsymud dros ddyfnderoedd tryblus mawr, nes dwi'n bywyd a phydferthwch allan i oleunu'r wawr. Dros y byd a'i dryblus heddiw, chwith drachefn anadl ior, nes bod heddwch fel yr afon a chyfiawnder fel y môr. 840. Dechreuais i'r gwasanaeth trwy ddarllen o bedwaredd benod llythyr cyntaf Iwan. Dwi'n mynd i fynd nôl at y benod honno nawr a darllen ychydig ymhellach yn dechrau y tro hwn yng nghanol yr unfed adnod ar 15. A dwi'n darllen o Beibl Cymraeg Newydd 1988. Mi esboniai pam y cyfieithiad penodol yna nes ymlaen. Cariad yw Duw. Ac y mae'r hwn sy'n aros mewn cariad yn aros yn niw, a Duw yn aros ynddo yntau.
Yn hyn y mae'r cafiad wedi cael ei berffeithio yno, bod gennym hydef yn ni ddyfarn, oherwydd fel y mae ef, felly yr ydym ninnau hefyd yn y byd hwn. Nid oes ofn mewn cafiad, ond y mae cafiad perffaith yn bwrw allan ofn. Y mae ymnel o ofn a chosb, ac nid yw'r hwn sy'n ofni wedi ei berffeithio mewn cafiad. Yr ydym ni'n caru, a mi iddo ef yn gyntaf ein caru ni. Os dywed rhywun wy'n caru Duw, a gyntau'n casau frawd, y mae'n gelwyddog. Oherwydd ni all neb nad yw'n caru'r brawd y mae wedi ei weld, garu Duw nad yw wedi ei weld. A dyma'r gorchymyn sydd gennym oddi wrtho ef, bod i'r hwn sy'n caru Duw, garu ei frawd hefyd. Diolch fwy Dduw am ei air. Wel, wrthyn ni ymbaratoi am dawelwch mewn ychydig funudau. Mae'r pabis na, fel o'n i'n dweud eiliad yn ôl, yn dyddio nôl i 1918-1919, diwedd y rhyfel byd cyntaf. Neu felly o'n i wastad yn meddwl, fe ddysgus i'r wythnos hon wrth baratoi ar gyfer yr oedfa, bod y rhyfel byd cyntaf ddim wedi cwpla'n swyddogol tan 1921. Wydech chi hynny? A dwi'n mynd hollol sicr beth yw sail hynny, ond am o'n i dim ond yn 1921 y dath y cytundebau heddwch i rym ac ynath yr holl filwyr ddychwelyd adre. Felly meddyliwch am hynny yn mi oedd na filwyr i ffwrdd am 7 mlynedd gyfan os llwyddan nhw i oroesi, o 1914 tan 1921. A pryd hynny y cyhoeddodd Llywodraeth Prydain yn ffurfiol diwedd y rhyfel. Tan hynny, dim ond cad oediad oedd wedi bod, fel sydd yn Gaza heddi. Cad oediad, ond ddim diwedd ffurfiol i'r rhyfel. Felly mae'n rhyfel hirach nag yn ni'n aml yn meddwl. Wel, wrth gwrs, mi oedd profiad y rhyfel byd cyntaf, fel mae'r pabis yn darlunio, yn brofiad arswydus i'r genhedlaeth honno, ac i ni sy'n cofio mam gi a thad ci yn yn achos i, oedd yn had ci ym rwydyr Ypres ac wedi byw. I ni'n gwybod cyn lleied o'n nhw'n siarad am y peth, oherwydd mor erchyll oedd y profiad, mor anodd i'w roi mewn unrhyw fath o eiriau. Ond mi oedd pobl yn gwybod yr erchylldraw, nhw'n gallu gweld hynny wrth gwrs ar wynebau a meddyliau a chyrff ag ysbryd y bobl ddychwelodd. Ac felly yn y blynyddoedd yn dilyn y rhyfel, fe gododd mudiad heddwch eang yn y cyfnod yna y dechreuodd y pabis gwyn, enghraifft. Ac yn y cyfnod hwnnw, fel i chi gyd yn gwybod, erbyn hyn, fe gafwyd deiseb heddwch Merched Cymru bron i 400,000 o ferched wedi arwyddo'r deiseb yna. Dyna y pedair ath i'r tŷ gwyn, dyna lle maen nhw'n sefyll. Dwi'n mynd hollol sicrhau mae Trump newydd i ddymchwel, ond beth bynnag maen nhw'n sefyll o flaen y tŷ gwyn fanna gyda'r ddeiseb, neu rhan o'r ddeiseb, yn ei dwylo. Llwyddiant aruthrol, wrth gwrs, i gasglu cymaint a hynny o lofnodion, yn mynd o ddrws i ddrws, yn y gwynt ar glaw. Ni'n gwybod bod e'n y gwynt ar glaw oherwydd cyflwr peth o'r ddeiseb. I chi'n gallu gweld bod y taflenni wedi bod mas yn y glaw. A gallwch chi fynd ar wefan Llyfrgell Genedlaethol Cymru erbyn hyn i chwilio cryn dipyn o'r ddeiseb, ond nid y cyfan. Geisiais i chwilio am yn fam gi i weld oedd hi wedi arwyddo, a dyw'r Tre Hopkins ddim yno eto. Maen nhw dal wrthi yn llwytho'r pethau yma i'r we. Llwyddiant o ran deiseb, ond wrth gwrs methiant o ran perswadio'r Unol Daleithiau i ymuno â chynghrair y cenhedloedd. Dyna oedd y nod y deiseb. A iddyn nhw weld Calvin Coolidge yr arlywydd, doedd e ddim yn fodlon neu doedd e ddim mewn sefyllfa wleidyddol i wneud hynny. Mi oedd e'n cydymdeimlo'n bersonol, ond doedd e ddim yn gallu cael yr Unol Daleithiau i ymuno. Wel, fe ddethon nhw'n ôl, a doedd pobl ddim am roi'r gorau iddi.
Mae'n rhwydd iawn, ond chi wedi rhoi holl ymdrech yna i mewn, wedi trampio'r strydoedd, wedi casglu'r holl leisiau mewn, wedi danfon y bedair yma draw i'r Unol Daleithiau, methu a chael ymlaen i'r wal. Be newch chi nesaf? A byddai rhai pobl yn dweud, wel, fe fewn i'r ffidil yn y to nesaf. Ond nid dyna nath. Nid dyna nath Cymdeithas Cynghrair Cenhedloedd Cymru. Fe feddylion nhw, pwy ddyle fod o blaid heddwch? Nid yn unig merched, 400,000 ohonyn nhw, pwy arall ddyle fod o blaid heddwch? A'r ateb, mae dda gen i ddweud, oedd, fe ddyle eglwysi fod o blaid heddwch. Ac felly mi gysyllton nhw gyda'r prif enwadau yng Nghymru bryd hynny, ac yn 1925, felly mae'r canmlwyddiant yma eleni, mae ymhen ychydig wythnosau nawr. Doedd dim penderfynon nhw beidio codi deiseb eto, achos wrth gwrs oedd y merched oedd yn aelodau'r capeli a'r eglwysi wedi arwyddo'r deiseb gyntaf yn dod. Chi'n eisiau ailadrodd yr un peth. Felly be wnaethon nhw trwy yma oedd cael arweinyddion yr eglwysi i arwyddo. Ac felly mae hwn wedi ddigydeiddio hefyd, gallwch chi weld ar y we. Ac felly mi oes, mi oeddech chi'n falch o glywed, llywydd Sasiwn y De a Sasiwn y Gogledd Eglwys Presbyteriaeth Cymru, doedd dim Sasiwn y Dwyrain bryd hynny. A hefyd llywydd y Gymanfa Gyffredinol wedi arwyddo llythyr i'r un perwyl a'r ddeiseb. Ond llythyr y tro hwn gan Eglwys y Cymru i Eglwys yr Unol Daleithiau. Mae'n benblwydd ecumenaeth pwysig a mae Gethin yn cynnal rhai digwyddiadau nodi hyn eleni a flwyddyn nesaf. Oherwydd dyma'r tro cyntaf i nid yn unig yr enwadau anghydffurfiol, ond hefyd 2 o esgobion yr eglwys yng Nghymru, newydd i datgysylltu, cofiwch chi Eglwys Loegr oedd hi yn ystod y rhyfel, newydd ddod yn eglwys yng Nghymru, oedd hi. Felly oedd e'n beth mawr i 2, dim ond 2 allan o'r 4, ond 2 o'r esgobion. I arwyddo hwn, a hefyd cynrychiolwyr o blith y crynwyr. Nawr te meddyliwch chi, mi oedd y crynwyr wedi gwrthod ymladd. Mi oedd Eglwys Loegr wedi hybu'r rhyfel. Ac eto, 1925, maen nhw'n barod i arwyddo yr un llythyr gyda'i gilydd. Oedd e'n rhywbeth pwysig iawn, nid yn unig yn hanes heddwch, ond yn hanes ecumeniaeth yng Nghymru, ac felly yn agos at ynghalon i oherwydd yngwaith dros y blynyddoedd. A dyma nhw'n hala wedyn ni y parchedig Gwilym Davies, dim ond un tro yma, nid 4, draw i gynrychioli Eglwys y Cymru i gynhadledd eglwysi yr Unol Daleithiau. Doedd dim Gethin yn bodoli yng Nghymru bryd hynny, ond mi oedd na fudiad tebyg yn yr Unol Daleithiau'n barod, Cyngor Federal Eglwys y Crwys yn yr America. Ac o'n nhw'n cynnal gynhadledd flynyddol yn y dyddiau hynny, diwedd mis Dachwedd, dechrau mis Rhagfyr. A dyna pam dwi'n dweud mae'r canmlwyddiant union nawr o fewn ychydig iawn o wythnosau. Draw i'r Unol Daleithiau ag ag anerch y gynhadledd honno. A dyma fe'n ceisio perswadio nhw, mae'n adrodd nôl wedyn ni be wedodd e. A mae'r frawddeg yma wastad yn hala ias lawr yng nghefn ni. Yn Saesneg oedd e'n anerch wrth gwrs. It took a world war to create the League of Nations. It would take nothing less than a world war to destroy it. 1925 wedodd e hynny. Wrth gwrs, i ni'n gwybod be ddigwyddodd yn 1939. Bod e yn llygad i le. Yn llygad i le. Mae frin gen i weid, methodd e a perswadio Eglwys yr America chwaith. Mi oedd Eglwys yr America wedi hollti yn yr union yr un ffordd am Eglwys yr America wedi hollti ganrif yn ddiweddarach. Mae rhai pethau ddim yn newid mewn canrif. A doedd dim un frydedd barn rhwng Cristnogion America. Rhai yn frwd iawn dros ymuno a Chyngor y Cenhedloedd, eraill yn gwbl wrthwynebus achos o'n nhw'n credu yng ngeiriau heddi yn America First. Ac felly doedden nhw ddim yn barod i gefnogi y syniad o ymuno a mudiad rhyngwladol yn yr un ffordd wrth gwrs, a mae'r Unol Daleithiau heddi yn tynnu allan o rai o sefydliadau'r Cenhedloedd Unedig. Felly mae hanes yw hwn, ond dyw e ddim yn hanes ydy e. Mae hyn yn ymwneud â'r pabi coch, dyna oedd cymhelliad y bobl yma, ond mae'n ymwneud â'r pabi gwyn hefyd os do fe.
I ni wedi cyrraedd 11, ac felly na eich gwahodd chi os ych chi'n gallu sefyll, i sefyll ac fe gofiwn gyda'n gilydd a gweddio gyda'n gilydd, a wedyn mi arweiniau weddi ar lafar ar ddiwedd y 2 funud. O Dduw ein tad, addysgais ni drwy dy fab dy hun, beth sy'n dda, yn iawn ac yn deg, a sut i fyw mewn heddwch gyda'n cymdogion. Llanw yn calonnau ninne a chalonnau dy bobl ym mhob man, gydag ysbryd cymodlon, fel y medrwn fyw gyda'n gilydd mewn hedd. Cymeroddi wrth ddim ysbryd casineb, chwerder, cenfigen a dialedd, a phlanna yn ein calonnau ysbryd cariad. Rho awydd ynom i fyw gyda'n gilydd mewn heddwch gan gofio a gweddio am y rheini a gollodd i bywydau mewn 2 rhyfel byd, a rhyfeloedd oddi ar hynny. Am y teuluoedd hynny sy'n dal i hiraethu. Am y rheini a greithiwyd yn gorfforol, yn feddyliol ac yn ysbrydol. Am y rheini sydd ag atgofion chwerw ac ag amdriniwyd dan law y gelyn. Am y rheini sy'n dal i ddioddef o ganlyniad i rhyfel, yn enwedig yn Gaza a'r Dwyrain Canol, yn Sudan a de Sudan, yn Yemen, yn Wcrain a Rwsia, yn Armenia a Nagorno-Karabakh.
Maddau I ni eto pan fo na fwy o gosineb nag o gafiad rhyngom, fod mwy o gweryla nag o gymod. Edrych mewn trigafedd ar genhedloedd deiaf. Gwel gyflwr yn byd ni heddiw. Symud o fywyd yn byd bob dim sy'n rhwygo yn hytrach na chyfannu, yn creu gelyniaeth yn hytrach na chyfeillach. Symud ymaith ddiffyg goddefgafwch, pob tuedd I ddial, a phob amharodrwydd I drafod a chytuno a siarad am heddwch. Gweddiwn am y dydd, pan fydd pobloedd yn byw gyda'i gilydd mewn hedd ac yn barod I rannu yr hyn sydd ganddynt. Gweddiwn am y dydd pan un ar holl wledydd I frwydro yn erbyn tlodi ag angen, afiechyd a phoen a rhyfel. Disgyn ni sylweddoli o'r newydd, dy fod yn gosod cyfrifoldeb ar bob un ohonom ni I fyw a gweithio bob dydd dros ryddid, heddwch a chyfiawnder. Cynnal freichiau rhai sydd yn wyneb pob gelyniaeth ag efledigaeth, yn gwneithu'r heddwch, yn enw tywysog tangnefedd. Amen. Ac fe ganwn yr emyn 850. Ein tad wyt ti o uchelio'r, yr hwn a greodd di yr amor. Tydi am creais daw dylun i'th wasanaethu di dy hun, o disgyn fyw, mwyn dy rodd yn dangnefeddwyr wrth dy fodd. 850.
Newn ni ailgydio yn yr hanes yna. Dim ond am fyny, peidiwch â phoeni, nid dafludd hanes yw i bore yma, ond jyst i, wel nid i gwpla'r hanes, ond i fynd ar hanes un cam ymhellach. Fe ddaeth William Davies yn ôl wedi i siomi, wrth gwrs, gan ymateb yr eglwysi, wedi cael onogi gan y ffaith i fod wedi ail-gysylltu. Mae'n debyg oedd y cysylltiadau wedi breio gyda'r eglwysi Cymraeg yr Unol Daleithiau, lot ohonyn nhw bryd hynny ganrif yn ôl, ac felly mi oedd e'n teimlo bod wedi bod yn werth mynd oherwydd hynny. Ond oedd y nod greiddiol mwy na gyda'r merched ddim wedi cael ei gyflawni. Ond nid troi'r ffidil yn y to yw hanes y mudiad heddwch. Ym 1928, fe gafwyd deiseb arall, deiseb y gweithwyr oedd hwn, ac wrth gwrs yn y dyddiau hynny, dynion oedd y gweithwyr bron yn ddiwahan, ac felly oedd y merched wedi arwyddo deiseb dyma gyfle dynion wneud y gweithwyr. Dan arweiniad Arglwydd Davies Llandina, mewn i ddim ar ôl eiron i hynny, ond mi oedd na ddeiseb gan y gweithwyr i undebau llafur yr Unol Daleithiau, un perwyl, a gyda'r un ymateb, dwi'n ofni. Ac wedyn yn 1931, dyma'r eglwysi unwaith eto yn dod at ei gilydd ac yn cynnal deiseb nid dros Cyngor y Genhedlaeth, ond dros ddiarfogi. Ac fe gynhaliwyd hynny yn 1930. Felly mae yna rhes o ganmlwyddiannau i ddod yma yng Nghymru i'r gwahanol ymdrechion heddwch yma. Ond, fel oedd William Davies falle eisoes yn synhwyro, ym 1939, fe chwalwyd yr holl obeithion yna gydag ail rhyfel byd. Ag eto, ar ddiwedd yr ail rhyfel byd, be ddigwyddodd? Ond cynnull y Cenhedloedd Unedig, yn cynnwys yr Unol Daleithiau, ac wrth gwrs, y wlad gynigiodd gartre i'r Cenhedloedd Unedig oedd yr Unol Daleithiau, yn Efrog Newydd mae cartref Cenhedloedd Unedig o hyd, wrth gwrs. Lle rhyfed i ddewis o ystyried yr holl wrthwynebiad cynt, ond onid mae angen i bobl sy'n dymuno heddwch a chyd gyfarfod fod gyda'r bobl nad ydyn nhw'n dymuno hynny, sy'n lot o bwrpas i ni jyst siarad a'n gilydd. Ac felly, mae hyn yn atgoffa ni ymysg llawer o bethau eraill. Peidio ni byth a meddwl bod Duw ddim yn ateb yn gweddiau. Falle bod yn cymryd 20 mlynedd fel y gnath i yn yr achos yna. Digwydd bod, hydref diwethaf o'n i mewn capel, fi oedd yn gweddio dros sefydlu Eglwys Ecumenaidd yn ei hardal. Fe fi o'n nhw'n gwneud hynny 20 mlynedd yn ôl, fe ddigwyddodd llynedd. 20 mlynedd. Mae amserlen Duw yn wahanol i'n amserlen ni. Ni'n gallu mynd yn ddiamynedd dros ben gyda Duw, ond wrth gwrs, perspektif yr oesoedd sydd gan Dduw, nid perspektif 20 mlynedd. Felly, ym 1945, fe wereddwyd yr holl ddeisebau a llythyron yna. Fe gafwyd y Cenhedloedd Unedig ac er gweithio'r holl drafferthion, mae'n dal i gwrdd heddi. Nawr te, dwi wedi addo peidio mynd ar ôl o'r hanes yma, hanes y Cenhedloedd Unedig a'i sefyllfa bresennol hefyd yn ddiddorol, ond ewn ni ddim ar ôl hynny bore yma. Be gasglwn ni o'r hanes yma? Wel, un peth yw mae angen i ni gofio fe, a mae dda gen i ddweud fod Cynanllwyd Ysgrifennydd Cyffredinol Gethin wedi bod draw i'r Unol Daleithiau cwpl o fisoedd yn ôl ac wedi anerch Cymru, America ynglyn â'r hanes yma mewn lot fwy o fanylder na dwi wedi gwneud bore yma ac wedi cael croeso tywysogaeth mae'n dweutha i. Felly, i ni'n cofio gyda'n gilydd gyda'n cyfeillion Cristnogol yn yr Unol Daleithiau a'n cyfeillion Cymreig yn yr Unol Daleithiau hefyd. Ond mae modd dod i ddau gasged arall yn does. Y casged mae rhai yn dod iddo fe heddi fel ganrif yn ôl yw, drychwch, does dim gwerth i'r eglwysi ymdrybeiddi mewn gwleidyddiaeth a cheisio rhyw heddwch bydol. Un swyddogaeth yn unig sydd iddi, sef cymodi unigolion a Duw. Dyna wedodd rhai o Cristnogion wrth William Davies ganrif yn ôl. Dyna wedys nifer o Cristnogion wrthoch chi heddi hefyd, os gyfynnwch chi. Sdim pwynt gwneud hynna, yn gwaith ni
yw dim ond cymodi unigolion a Duw. Gall y gweddill aros yn nwylo Duw. Mae pob dim arall yn amherthnasol, yn tynnu oddi ar prif nod o'r eglwys. Dyna un ymateb posibl, a mae'n ymateb cyffredin ymhlith eglwysi heddi fel oedd 'i ganrif yn ôl. Ond yr ail ymateb yw ymateb llythyr cyntaf Ioan. Gyfeillion annwyl, os yw Duw wedi ein caru ni fel hyn, fe ddylen ninnau hefyd garu ein gilydd. Cariad yw Duw, ac yma hwn sy'n aros mewn cariad yn aros yn niw, a Duw yn aros yn yntau. A dwi wedi darllen hwnna eilwaith o Beibl Cymraeg Newydd 1988, oherwydd yn anffodus iawn, mae Beibl Cymraeg Newydd 2004 yn cyfieithu y frawddeg ynglŷn â caru brawd fel caru cyd-aelod. Hynny yw, mae'n gwneud i Ioan sôn dim ond am garu yn gilydd o fewn yr eglwys. Nawr, wrth gwrs fe ddylen ni garu yn gilydd o fewn yr eglwys, wrth gwrs bod hynny'n wir. Eisiau wrth gwrs cyfleu brodyr a chwiorydd maen nhw, ond a mae yna reswmau ddim ar ôl y rheswm ynglŷn â'r gair Groeg, mae'n bosibl darllen y Groeg i olygu hynny. A dyna mae Beibl.net yn ei wneud hefyd. Dyna pam es i nôl i gyfieithiad 1988 i gael cyfieithiad sy'n sôn am frawd. Nawr wrth gwrs, brawd a chwaer mae'n ei olygu, felly dyw'r cyfieithiad yna ddim yn berffaith chwaith. Ond dydw i ddim yn credu bod Ioan yn dweud dim ond carwch eich brodyr a chwiorydd o fewn yr eglwys. Mae'n dweud carwch eich brodyr a chwiorydd pawb sydd wedi gwneud ar lun a delw Duw. Os yw Duw wedi'n caru ni, wel mae Duw wedi caru pawb. Os yw Duw wedi'n caru ni, wel fe ddylem ni garu ein gilydd, yr holl ddynoliaeth. Carwch eich cymydog, carwch eich gelynion, meddai Iesu, nid carwch eich cyd-aelodau, oedd eisiau 12 disgybl garu gilydd, mae'n siŵr. Ond i ddysgeidiau oedd, carwch eich cymdogion, carwch eich gelynion. A be mae Ioan yn ei ddweud, be mae Iesu yn ei ddangos yw, mae hynny yn rhan hanfodol o natur Duw ei hun. Meddai Ioan, does ddim dewis gan y Cristion, ond ymddwyn fel hyn. Oherwydd fel arall, dyw'r Cristion ddim yn adnabod Duw. Os dywed rhywun, wy'n caru Duw, a gyntau'n casau frawd neu chwaer, y mae'n gelwyddog. Mae'n gelwyddog, yn ai'r cryf. Oherwydd ni all neb nad yw'n caru'r brawd neu'r chwaer y mae wedi ei weld, garu Duw nad yw wedi ei weld. Mae'n gwbl greiddiol i natur Duw ei hun. Os i ni'n adnabod Duw hyd yn oed ychydig, yr hyn i ni'n adnabod yw cariad, oherwydd cariad yw Duw. O'n i'n meddwl falle bydd un o'r plant wedi defnyddio hwnna fel adnod bore yma. Dyna'r hoff adnod plant fel arfer, Duw, cariad Duw. Dyna'n hoff adnod i hefyd, nid yn unig achos bod nhw'n rhwydd i'w gofio, achos bod nhw'n odli yn y Gymraeg, ond oherwydd mae dyna wirionedd creiddiol y Beibl. Duw, cariad yw. Os yw plant yr ysgol Sul yn cofio dim ond hynny o'i dyddiau yn yr ysgol Sul, byddwch chi wedi gwneud gwaith gwerth chweil gyda nhw. Ond wrth gwrs, dyw hi ddim yn rhwydd. Dyw caru'n gilydd ddim yn rhwydd. Dyn ni'n mynd i gannu'r emyn yma bore yma, ond chi gyd yn gyfarwydd o'r emyn, cei dy farnu, cei dy garu, cei dy wawdio lawer gwaith. Nawr fala ddim am hynny, cred yn yw, a gwnaed y waith. Ac yn wir, fe fydd y gwaith o garu brodyr a chwiorydd yn ddoi hunan yn eich helpu chi i garu Duw. Nid oes ofn mewn cariad, ond yma cariad perffaith meddai Ioan yn bwrw allan ofn. Po fwyaf i chi'n mynd i'r drafferth o garu pobl, po rhwydda mae'n dod i garu pobl. Po fwyaf ni'n tynnu nôl i ni yn hunain achos bod ni ofn, po anodda fydd hi
i garu neb arall. Ac o ganlyniad, meddai Iowan, po anodda fydd hi'n i garu Duw, achos mae'r ddau beth yn gwbl glwm a'i gilydd. Sail cymaint o gasineb a chymaint o rhyfel yn byd ni yw ofn. Ofn y bobl hynny sy'n wahanol i ni mewn rhyw ffordd neu gilydd. Hefyd ofn colli mantais. Chod, ni'n byw mewn gwlad gymharol gyfoethog, ni'n ofni colli hynny. Dyna sy'n cefn i lot o'r ofn ynglyn â phobl yn dod i'r wlad o wledydd tlotach, bod ni'n mynd i golli'n cyfoeth ni. Colli enw da, colli wyneb. Ofn yw sail hynny i gyd. Ond os dechreuwn ni gyda gorchymyn Iesu ac yn bwysicach natur Duw ei hun, trwy garu, yna meddai Iowan bydd yr ofn yn cael ei fwrw allan. Cariad sy'n bwrw allan yr ofn. Dyna sail gweithredu dros heddwch. Chod, a dwi'n gwybod hyn o brofiad blynyddoedd yn y weinidogaeth leol ac yn gweithio yn genedlaethol. Does dim lot o bwrpas dweud wrth rhywun, does dim angen i ti ofni'r unigolyn yma sydd o rhyw dras arall, neu o grefydd arall, neu o liw croen arall. Paid y becso. Dwi'n tycio dim. Dwi'n tycio dim. Yr hyn sydd ei angen yw nid jyst dweud hynny fel gosodiad, ond creu y modd i sefydlu perthynas. A wedyn mae pethau'n newid. Dwi newydd ymddeol fel y gwyf nifer ohonoch chi. Mi oedd yn swydd gyflogedig gyntaf gyda'r mudiad yma, y Southern Africa Coalition. Dydw i ddim yn y llun gyda llaw. Mae gen i rhyw deimlo, falle mae fi oedd yn tynnu'r llun. A nod y glymblaid yma oedd yn cynnwys lot o fudiadau Cristnogol, fe welwch chi esgob yn y blaen fyna. Mae Michael Taylor o gymorth Cristnogol yn just a bod i'w weld USPG, nifer o fudiadau Cristnogol, ac wrth gwrs UNA, United Nations Association, y Cenhedloedd Unedig, ffwyth Deisebau 1923-24-25. Yn rhan o'r ymgyrch yma, i gadw sancsiynau ar dde Affrica nes bod apartheid yn dod i ben yn llawn. Mi oedd Llywodraeth, bydd rhan chi'n cofio, Llywodraeth Margaret Thatcher yn dymuno codi'r sancsiynau achos bod pethau wedi gwella rhyw ychydig. Ac yn dweud dyna ni gallwn ni adael i bethau fod yn nawr. A dyna oedd nod y glymblaid, a digwydd bod dyna oedd yn swydd gyflogedig gyntaf yn swyddfeydd cymorth Cristnogol yn Llundain. Fe gynhaliwyd lobby seneddol, dyna o'n i'n neud yn trefnu'r lobby yn Chwefror 1990, ac fe ryddhawyd Mandela ym Mawrth 1990. Dwi ddim yn honi'r cyfrifoldeb am hynny gyda llaw, ond trwy gyd digwyddiad. Mi oeddwn i'n gallu teimlo bod fi wedi chwarae rhyw ran fechan yn y peth. Ond nid o reidrwydd yr ymgyrchu yn ddoi hun sy'n gwneud y gwahaniaeth, mi all ymgyrchu fod yn bwysig. Dwi'n credu oedd yr ymgyrch yma yn bwysig. Dwi'n credu oedd Deiseb y Merched yn bwysig, a llythyr yr Eglwysi. A'r hyn sydd wir yn gwneud gwahaniaeth yw'r cariad. Un o'r pethau sy'n dod â dagrau yn llyged i bob tro, dwi'n gwylio criced ar y teledu, lawer gormod. Ond pan dwi'n gweld tîmoedd De Affrica, a mae'r merched a'r dynion yn neud yn arbennig o dda digwydd bod ar hyn o bryd, pan dwi'n gwylio tîmau De Affrica, mae rhywun yn cymryd wiced, neu'n sgorio cant neu beth bynnag, a maen nhw gyd yn cofleidio. Dynion gwyn neu merched gwyn, brown, i gyd yn cofleidio. Pan o'n i'n gyflogedig, bydde hynny wedi bod yn anghyfreithlon yn Ne Affrica. A mae'n dod â dagrau yn llyged i bob tro, mae rhaid i mi ddweud, i feddwl siwr all gweddiau gael i hateb, trwy sefydlu perthynas, trwy adael i bobl di, gwyn, brown, gymysgu a'i gilydd, chwarae criced gyda'i gilydd, ac wrth gwrs y holl chwaraeon eraill. Yna mae cariad yn ffynnu. Mae cariad yn dod yn bosibl, ac ymhen cenhedlaeth, mae cofleidio'ch gilydd yn mynd yn gwbl naturiol i'w wneud. Mae'n rhwyddach i bobl
sy'n gwybod fod Duw yng Nghrist wedi caru nhw, ac yn ei caru nhw i'r eithaf weld hynny, a gweithredu ar y weledigaeth nag i bobl sydd heb brofi hynny, ond mae'n gweithio i bawb. Mae'n gweithio i bawb, beth bynnag i ffydd. Nid Cristnogion oedd pob un o'r merched nath trampo strydoedd Cymru ym mhob math o dywydd i gael y llofnodion yna. Ond pwy all ddweud faint o gymdogion ddath i nabod i gilydd am y tro cyntaf achos bod cymydog wedi curo ar eu drws nhw i geisio gael eu llofnod nhw? Faint o gysylltiadau wnaed rhwng pobl a'i gilydd? Faint o gyfeill garwch gododd rhwng pobl? Dyn ni ddim yn gwybod, ond ni yn gwybod un peth. A dwi'n hoff iawn o'r coda yma yw'r stori. Nath Mary Ellis ddath draw gyda'r un o'r beder gyda'r ddeiseb gyntaf briodi Gwilym Davies yn ystod yr ail ryfel byd. Fe geises i ddod o hyd i lun o'r ddau nhw gyda'i gilydd a methu, felly fel gwelwch chi wedi rhoi'r ddau lun gyda'i gilydd nes i. Ac felly, yng nghanol y holl yn boeni mewn wleidyddiaeth byd, dyma ddau yn syrthio mewn cariad trwy fod gyda'i gilydd yn wneud y gwaith yma. Mae nod llawn o gariad yn lledu cariad. Hyd yn oed os nad yw'n cyrraedd y nod greiddiol, mae cariad yn blodeuo ac yn tyfu. Oherwydd cariad yw Duw, ac y mae hwn sy'n aros mewn cariad yn aros yn niw, a Duw yn aros yn ddo yntau. Diolch, fwy Dduw. Amen. A dwi'n sylweddoli wrth i ni newid trefn yr oedfa bod ni ddim wedi dweud gweddi'r arglwydd ac efallai bod chi'n deheu am wneud, felly fe gyd adroddon ni weddi'r arglwydd. Ein tad, y hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, dele dy deyrnas, gwnele'r dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y meddewn unau un dyledwyr. Ac nag arwain ni brofedigaeth, eith yw'r gwared ni rhag drwg. Can eiseidd o ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Ac fe ganwn ni'r emyn 845. Pan glywir sŵn chwalu cadwynau o draw, a hedd yn teyrnasu lle cynt y bu braw, fe wyddom fod yntau ar ymdaith o hyd, yr hwn sy'n ddehead cenhedloedd y byd. 845.
mewn tangnefedd, byddwch gadarn a dewr. Deliwch at yr hyn sydd dda ac na thelwch ddrwg am ddrwg. Cysurwch y gwan gwalon, cynorthwywch y rhai eiddil, cefnogwch y sawl sydd mewn angen, anrhydeddwch bawb, cerwch a gwasanaethwch yr arglwydd, gan lawenhau y nerth yr ysbryd glân. A gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydd o gyda ni oll, yr awr hon ac yn oes oesoedd. Amen.